Simone live like three yard away. Mi watch Simone, yuh know, bredda, crawl pon mi knee and watch her turn inna her yard. And mi seh, "Yuh fucker, yuh." Let mi go in now, house phone dem time deh. "Yeah, babe, love yuh, and yuh done know mi a go dance." Dem time di dance used to keep every night down a 47 Chisholm. Tell her seh mi a go dance and raid. Dem time deh, is a be from Clarendon come link mi, for example, yuh know. Seh mi a go Knockins, yuh know. Rahtid. A time mi lef my bredda fi watch it wi, yuh know, yuh know. That's how we defend one another, yuh know. Bredda out deh, so mi a seh, "Yo, just in case all Simone come, yuh just mek mi know." Mi in deh a knock, man, mi just hear, "Simone! Wah gwaan?" That a my bredda a talk like him deaf, yuh know. A talk like him deaf. Yuh see mi? Yeah. I seh, "Yo, weh di bloodclaat?" Mi fly off now. I seh, "What is?" Ah, Jesus Christ. Patrick, please. Paul in there. Stop talking right now. Paul is in there. And I'm waiting, Paul, for you to come out.